E ʻaʻai teie nō te mau ʻapi parau iti. Pāpaʻihia e Pascal Henrion, tāhōhoʻahia e Mihimana Rota, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e vairaʻa puta, ʻIhi Haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni. Mai te mau tamariʻi atoʻa, e pāpā ʻe e māmā atoʻa tō Matia iti. E here rahi tō Matia iti iā Ninamu, tōna pāpā. E here rahi atoʻa tōna iā Reʻareʻa, tōna māmā. E here rahi atoʻa tō tōna pāpā ʻe tōna māmā iāna. E oraraʻa ʻoaʻoa mau tō te ʻutuāfare. Terā rā, nō te pae o te haʻuti, e fifi ʻo tei ʻitehia. ʻUa peʻapeʻa roa nā metua. I te hōʻē mahana, ʻua riri ʻo Matia iti. ʻUa ravaʻi roa vau. E haere au. ʻO tōna ia reo. ʻUa tāviriviri ʻoia ʻe ʻua tāviriviri. ʻE i tōna tāviriviri noa raʻa, iti mai nei tōna riri. Tae atu ra ʻoia i te hiti o te hōʻē ʻānāvai. E nāfea vau i teie nei? ʻO tāna ia uiuiraʻa. Faʻariro atu ra ʻoia iāna ei pahī. E tae roa atu ra i te pae miti. I reira tōna ʻiteraʻa i te mau pahī huru rau, te mea rarahi, ʻe te mea naʻinaʻi, ʻo tē teretere noa ra mai iāna. I ʻō nei au e faʻaea ai. ʻO tōna ia manaʻo. ʻIa hiʻo ʻoia i niʻa i te raʻi, ʻite atu ra ʻoia i te mau manu ʻo tē rere ra i te ātea. ʻUa rau te manu, te mea rarahi, ʻe te mea naʻinaʻi, te mea ʻura, ʻe te mea ninamu. I hea rātou e rere nei? Auē, e hinaʻaro iti rahi tōʻu e rere nā muri ia rātou. Faʻariro atu ra ʻoia iāna ei manu nō te ʻāpeʻe ia rātou. ʻUa rere ʻoia ʻe ʻua rere. Rere noa ai ʻoia, ʻoaʻoa aʻera i te mau ʻohipa faʻahiahia atoʻa ʻo tāna e ʻite ra. E tae atu ra ʻoia i te fenua o te mau tiare. ʻUa rau te tiare i te mau vāhi atoʻa, te mea rarahi, ʻe te mea naʻinaʻi, ʻua rau te ʻū o te mau tiare. Auē te nehenehe o teie mau tiare! Auē nei rātou e perehia iāʻu. ʻO tōna ia manaʻo. Faʻariro atu ra ʻoia iāna ei pepe, e tau marū noa atu ra ʻoia i niʻa i te tahi tiare nehenehe mau. Auē teie vāhi i te nehenehe, ʻe te māniania ʻore. E hinaʻaro iti rahi tōʻu e faʻaea i ʻō nei. Teie rā, ʻo vau anaʻe teie. Tē manaʻonaʻo nei au i tōʻu nā metua. ʻOaʻoa iti rahi tō pāpā Ninamu ʻe tō māmā Reʻareʻa i tō rāua ʻite faʻahouraʻa iā Matia iti. Teie rā, ʻua fifi riʻi nā metua i tō rāua ʻite faʻahouraʻa i tā rāua tamaiti, nō te mea ʻua paʻari ʻoia. Mai te mau tamariʻi atoʻa, e pāpā ʻe e māmā tō Matia iti, ʻo Ninamu ʻe ʻo Reʻareʻa. Nō te aha ʻoia i matie ai? ʻIa ʻānoʻihia te ninamu e te reʻareʻa, e noaʻa mai ia te matie. I roto i teie ʻāʻai, e tamariʻi ʻāfa ʻo Matia iti. Te auraʻa, nō roto mai i tōna nā metua, e piti huru nūnaʻa. ʻA hiʻo i te hōhoʻa, ʻa māʻiti i te ʻīrava tano. Nō te aha i parauhia ai, e mea fifi roa nō Matia iti, nō te pae o te haʻuti? Nō te mea, ʻaita ʻo Matia iti e au e haʻuti e te tahi. Mea taʻa ʻē ʻo Matia iti i te tahi. E tātamaʻi noa ʻo Matia iti e te tahi. Nō te pae o te haʻuti, e fifi iti rahi ʻo tei ʻitehia. Mea taʻa ʻē roa ʻo Matia iti i te tahi. ʻAita te tahi e fāriʻi iāna, nō te taʻa ʻē raʻa o tōna ʻū. ʻUa ʻite ānei ʻoe i te mauihaʻa ʻo tei faʻaʻohipahia nō te mau hōhoʻa o teie puta? ʻĒ, e ʻapi parau. ʻA ʻimi ā i te tahi atu huru ʻapi parau ʻo tei faʻaʻohipahia. ʻA hāmani i te tahi atu ā mau hōhoʻa e te ʻapi parau. ʻO te ʻāʻā ïa nō te mau ʻapi parau iti. Pāpaʻihia e Pascal Henrion, tāhōhoʻahia e Mihimana Rota, neneʻihia e te pū tuatāpaparaʻa e Vairaʻa Puta, ʻihi haʻapiʻi nō Pōrīnetia Farāni.